C'est le Ouarzazou qui va venir mettre Gbagbo au pouvoir. Vous pensez que quoi? Vous pensez que quoi? C'est parce que vous n'avez pas honte. Donc, certaines choses disent, Alex Bappé disait là, Gbagbo, c'est toi qui fais insulter la femme. Tu es un vieux pervers, un vieux con, imbécile de ta race. J'ai honte d'avoir appartenu au FPI. J'ai honte d'avoir combattu dans le FPI. J'ai honte. J'ai honte aujourd'hui d'avoir porté tes habits. J'ai honte des femmes que j'organisais aller à des manifestations. J'ai honte d'avoir assisté à des réunions. J'ai honte d'être à la FPI le jour où on nous a bombardé à la FPI. Je regrette ce jour. Je regrette aujourd'hui mes nuits que j'ai passées devant la FPI quand tu étais au pouvoir. Pour t'instaurer toi, pour instaurer ta dignité. Aujourd'hui, j'ai honte de ça. Je demande à Dieu qui te fait payer ça. Gbagbo, la plume a tapé devant la RTI. Pour toi, ton pouvoir. Aujourd'hui, regarde, ton caca que tu es venu chier. Tu es un vieux ingrat, un vieux inconscient. Les gens sont morts. Les 3000 morts. Tu ne devais pas être libéré. Tu devais rester en prison à vie. Oui, oui, ça aurait été mieux. Ce que tu as fait, tu es méchant. Tu as un pied dans ton cœur. Oui, oui, c'est pied qui est dans ton cœur, Gbagbo. Et il vient la ridiculiser comme ça. Va, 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 va. Oui, il faut partir, faut partir. Et lui, quand, quand on prend quelqu'un, on fait comme ça, là, ça veut dire, il dit, faut partir. Après, il fait comme ça, ça veut dire, il faut partir avec ses bagages. C'est cette femme-là, il vient faire ça. Ingrat, Gbagbo, tu es ingrat, tu es méchant, tu es méchant, tu as vraiment tué, tu es méchant, tu es méchant, tu as été libéré parce que si ça continuait, là, ceux qui étaient impliqués dans nos pas envie de ces camps, comment on dit, se salir, se sentir dans les trucs comme ça, c'est pourquoi ils t'ont laissé partir. Que Dieu te rend justice pour toutes ces victimes, pour tous ces gens qui sont morts. Ingrat, chien pourri, méchant. C'est fini pour toi, M. Gbagbo. Ta politique là est finie. Ta politique là est finie.